Wel, da ni'n gwrthwynebu'r ffaith bod nhw'n meddwl gwbl dweud y gwir, bod gen nhw hawl i wneud siŵr o fod. Ond da ni'n gweld y Steddfod leni bron iawn yn Steddfod gorfforaethol Horizon Nuclear yn ytrach na bod yn Steddfod Genedlaethol Gwerin Cymru. Dwi'n meddwl beth da ni'n weld hefyd ydy bod nhw'n cyflwyno rhyw negas sydd, os liciwch chi'n cynnig rhyw siwgr i'r cyhoedd, bod nhw'n rhoi gweithgareddau i blant a phobl ifanc i wneud nhw ymddangos fel cwmni sydd yn hollol ddiniwad. Be dyn nhw ddim dweud wrth gwrs ydy bod nhw yn mynd i gyflwyno tomen o wastraff sbwriel ymdelydrol bydd yn cael ei cadw ar y safle yn dros ganrif a fydd yn beryg wrth gwrs i drigolion Ynys Môn a thu hwnt i Ynys Môn am genedlaethau ddwad. A dyn nhw ddim yn dweud wrth rieni sy'n magu plant ifanc, yr union blant maen nhw'n dweud i'w stondin nhw, bod plant ifanc yn llawer mwy tebygol o ddioddau sgil effeithio am belydredd. Felly mae yna, dydy'r negas maen nhw'n rhoi ddim yn y pictiwr llawn o bell ffordd yna gdi. Wel, be da ni'n drio wneud ydy tynnu sylw yn gymharol ddistaw as bethau, ond mae gynnon ni gyfeillion o Japan yn dod ata ni dy Gwener, a'r bwriad ydy mynd o gwmpas y maes ac tynnu sylw pobl mewn ffordd gobeithio roi lliwgar.